28 октябрьда хазнада кизек чаалазығлардаң айланмаан чааҷыларны хумартхылир кӱн таныхталған. Аны пабаҷыларның Дмитриевская субботазы тіпчелер. Іди хумартхы кӱнге Ағбанзар тиксі республикадаң кизек чаалазығларда чатхалған чааҷыларның, МВД тоғынҷыларының туған-чағыннары паза чаалазығларда араласхан ветераннар хығыртылғаннар. 12 час 30 минутада Ағбандағы тимір чол вокзалы алнындағы ачыхта оларға Хакасияның ӱлгӱлері, халых пірігістері, чииттерні чир-суuna хынарға ӱгретчеткен клубтарның араласчылары, чаа комиссариадының паза Ағбандағы гарнизонның устағ-пастаа хозылғаннар. Танығлығ кӱнге чарылған митингте Хакасиядаң парған 66 чааҷы паза офицер, тиксі телекейде парған кизек чаалазығларда чуртастарын пир салғанна чарылған. Ну, мағаа так понравилось, прямо так. Ам чон улуғ, кӧп чон полысхан. Мына всё пасха деген ончалар. А то андағ деген раньше полбаан, андағ чон кӧп. Амды ол прай кӧп, прямо институттар, прай килчелер. Пӱӱнгі кӱнде пу хомзыныстығ сан паза 10 кізі алғып парды. Оларның паба-іҷелері пісер кӧскелген сылтаанда. Хорластар тізең Венгрияда, Югославияда, Эфиопияда, Афганистанда, Даманскай олтырыхта паза Алтынзархы Кавказта полғаннар. Иң кӧп кізі Даманскай олтырыхта, Афганистанда паза Алтынзархы Кавказта чуртастарын пир салған. Аннаңар чыл сай пу кӱн оларның аттары адалып, кизек чаалазығларда чатхалған Хакасияның оолларына чарылған хумартхы тастар, чахайахтар салылчалар.